Пухынырды, ташты паймандағы ебік алды, иштенің ергі читры техника көлені істілші. Анды октябрь ромысында шол тоқыстары паршы. Ал чұқта жылары пусыруыны қажынуқ көдіргенер. Че орындағы үлгінің аны пус көзінің пекшен ұңдай шоқ болған. Анды да ал шөбі проект кемдіп, алырының текстетилізі қазына программасына кіріп болған. Бұл аймақ басқа сендегі үлгілерінің қады бірге апарған тоқыстың салтыры. Мұналды сағындығын сақыстыр, амчықтасы керіше, қады асынай сұрығы кіріп барығы ол программаға, керек проекті. Ал жөбі аймақ үлгілерінің правительство, балғылыстырынызы. Айди хада тугумус боза тухс килспис прай палгылысты. Шол тухстары 19 миллион соковыйга палылган болган. Ше аукцион хостары анын пазы 15 кечитре түспырган. Ол акча 1 километр 300 метр шол пудырып барар. Анын кезегине 4000 азыры кубический метр хайы тас урулар, 6000 азыры сай пазахум, Өдек наңмұр базы қарсу ақшан тұрбалар салылары көрілші, алы сағылар қарақ көзінде болар. Бұл қалған жа неме орымы болған саналған базы совсем сайта жоқ болғаныз, қай біреу жерлерінде анарам едірге келіскен. Орамы шарт қызы болыпары, тұрқысалған біздің подрядчик неме қырық опоры. Базы 45 светильник. Анан мында чон түсе харазын чарх. Алырынан текстетилезе хазына программасы хостыры ташты паймандағы 2 алшөбінде ибіг базы арбыт алшөптерінде келкім күдіргілер барша. Арбытағылар бүшерімге пүйлі қозылғынар ибігдегілер тізден 2000 чибіргі жылдан сағары тоқытшалар. Кому чибрга прочил да по программе хостера, писал ебалда ремонт школы изборган, она улганер сады тоже анде ремонт изборган, базе ебал фильтренде клубта капитальный ремонт изилиган, базе улох программа хостера алган санитарные машины, базе автобус школага на автобус. Прайпыны мәлерге шибіргі 6 миллион соқовый қорадыс барған. Ибік алдағы шол тоқстары, контракт хостыры, нашыл байрамы таңдады кемге сұқпарарға керек. Бүдіргжілер дізен аны 1 декабрға тоқсаларға сөз бергенер. Алексей Біргаяков, Алексей Бұрнаков, Хабарларға.